Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız, hem de en ufacıklarından, mavi kadifede bir yaldız zerresi yani bu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün ölü bir bulut gibi de değil, boş bir ceviz gibi yuvarlanacak, zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun, duyulacak mahzunluğu şimdiden, böylesine sevilecek bu dünya, yaşadım diyebilmek için. Yaşamaya dair gene diyelim ki hastayız, hem de ağır hem de ameliyatlık, yani bembeyaz masadan kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz gene de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden, yahut da yine sabırsızlıkla bekleyeceğiz ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için, diyelim ki cephedeyiz. Orada daha ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Acı bir hınçla bileceğiz bunu, ama yine de çıldırasıya merak edeceğiz belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz, yaşımız da 50'ye yakın, daha da 18 sene olsun açılmasına demir kapının. Gene de dışarıyla beraber yaşayacağız, İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla, yani duvarın arkasındaki dışarıyla. Mavi liman, çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Kubbeli, çınarlı, mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Balçık, 1 Temmuz 957. Angina pectoris. Yarısı buradaysa kalbimin, yarısı Çin'dedir doktor. Sarı nehre doğru akan ordunun içindedir. Sonra her şafak vakti doktor, her şafak vakti kalbim Yunanistan'da kurşuna diziliyor. Sonra bizim burada mahkumlar uykuya varıp revirden el ayak çekilince kalbim Çamlıca'da harap bir konaktadır her gece doktor. Sonra şu 10 yıldan bu yana benim fakir milletime ikram edebildiğim bir tek elmam var elimde doktor. Bir kırmızı elma, kalbim. Ne arterioskleroz, ne nikotin, ne hapis. İşte bu yüzden doktorcuğum, bu yüzden bende bu angina pectoris. Bakıyorum geceye demirlerden ve iman tahtamın üstündeki baskıya rağmen kalbim en uzak yıldızla birlikte çarpıyor. Koyu kar, lapa lapa da yağıyor, kızını alamadı, sabahtan beri geçiriyor. Mart 960 Moskova. Koparmış ipini, eski kayıklar gibi yüzer, kışın sabaha karşı, rüzgarda tahta cumbalar ve bir saç mangalın küllerinde uyanır uykudan büyük İstanbul'un. 27 Haziran Berlin. Serçe kuşları gibi yağmur, çinko dama serptiğim ekmek kırıntılarını yiyor telaşlı telaşlı, tıkır tıkır, serçe kuşları gibi yağmur. Haziran 958 Prag. Umut, işler atom reaktörleri işler, yakma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken çöp kamyonları ölüleri toplar kaldırımlardan, işsiz ölüleri, aç ölüleri. İşler atom reaktörleri işler, yakma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken köylü aile, erkek kadın eşek ve kara sapan, sapana koşulu eşekle kadın toprağı sürerler, toprak bir avuç. İşler atom reaktörleri işler, yakma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken ölür bir çocuk, bir Japon çocuğu Hiroşima'da 12 yaşında ve numaralı,
Ve ne boğmacadan ne menenjitten ölür 1958'de, ölür bir Japon çocuğu Hiroşima'da 945'te doğduğu için. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar doğar güneş doğarken ve güneş doğarken tombul bir adam yatağından çıkar, dalgın giyinir. Bugün kimi kime gammazlamalı, amirin gözüne nasıl girmeli? İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken zenci şoförü ağaca asarlar yol kıyısında, gaz yağına bulayarak yakarlar, sonra kimi kahve içmeye gider, kimi saç tıraşı olur berberde, kimi dükkanını açar erkenden, kimi genç kızını öper alnından. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar doğar güneş doğarken ve güneş doğarken, güneş doğarken ve güneş doğarken mahpus kadını kayışla masaya bağlı sırt üstü, çıplak memeleri alkan içinde sorguya çekerler bir bodrumda. Sorguya çekenler sigara içer, biri 20'sinde 60'lık biri, gömlekleri terli, kollar sıvalı ve kum torbaları elektrotlar. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken gül yaprağına uçak alanında sessiz pilotlar aşk bombası yükler tepkililere ve güneş doğarken otomatik silahlarla biçilir üniversitelerle işçiler ve akasya ağaçları bulvarın pencereler, balkondaki saksılar ve güneş doğarken devlet adamı konağına döner bir ziyafetten ve güneş doğarken kuşlar ötüşür ve güneş doğarken genç bir ana bebesini emzirir. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken ben bir uzun geceyi yine uykusuz ağrılar içinde geçirmişimdir. Düşünmüşüm hasretliği, ölümü, seni, memleketi düşünmüşümdür, seni, memleketi ve dünyamızı. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken hiç umut yok mu? Umut insanda. 12 Mart gecesi ve 13-14 Mart Varşova Şiider. Nisbinlik. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz. Açtık mıydı hele bir son vitesi, adili devir motorun sesi. Uy çocuklar kim bilir ne harikuladedir 300 kilometre giderken öpüşmesi. Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardır. Hani şimdi biz haykırırız cevap, kara kaplı kitap, zindan. Kayış kopar kolumuzu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir. Hani şimdi biz, inanın, güzel günler göreceğiz çocuklar, güneşli günler göreceğiz, motorları maviliklere süreceğiz çocuklar, ışıklı maviliklere süreceğiz. Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şerham şerham, ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Yapraklarım ipek mendil gibi tiril tiril.
Koparıver gözlerinin gülüm yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir, tam 100.000 elim var. 100.000 elle dokunurum sana İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir, şaşarak bakarım. 100.000 gözle seyrederim seni İstanbul'u. 100.000 yürek gibi çarpar, çarpar yaprakları. Ben bir ceviz ağacıyım, Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. 20. asra dair. Uyumak şimdi, uyanmak 100 yıl sonra sevgilim. Hayır, kendi asrım korkutmuyor beni. Ben kaçak değilim. Asrım sefil, asrım yüz kızartıcı, asrım cesur, büyük ve kahraman. Dünyaya erken geldim diye kahretmedim hiçbir zaman. Ben 20. asırlıyım ve bununla övünüyorum. Bana yeter 20. asırda olduğum safta olmak, bizim tarafta olmak ve dövüşmek yeni bir alem için. 100 yıl sonra sevgilim, hayır, her şeyden evvel ve her şeye rağmen daha evvel ve ölen ve doğan ve son günleri güzel gelecek olan 20. asır benim şafak çığlıklarıyla sabaha eren müthiş gecem, senin gözlerin gibi haccem güneşli olacaktır. Salkım Söğüt, akıyordu su, gösterip aynasında Söğüt ağaçlarını. Salkım Söğütler, yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak Söğütlere, koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere. Birden bire kuş gibi, vurulmuş gibi, kanadından yaralı bir atlı yuvarlandı atından. Bağırmadı, gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atlıların fırıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona, 4 nal giden atların köpüklü boynuna bir daha yatmayacak. Beyaz orduların ardında kılıç oynatmayacak. Nal sesleri sönüyor perde perde. Atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar atlılar kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar. Atları rüzgar kanat, atları rüzgar, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akarsuyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi, siyah örtüler indi, mavi gözlerine sarktı salkım söğütler, sarı saçlarının üzerine. Ağlama salkım söğüt, ağlama, kara suyun aynasında el bağlama, el bağlama, ağlama. Karımın İstanbul'dan yazdığı mektup. Canım, uzandığın yerde yazıyorum, yorgunum pek. Aynada yüzümü gördüm adeta yeşil. Havalar soğuk, yaz gelmeyecek. Haftada 30 liralık odun lazım. Başa çıkılır gibi değil. Sofada demin iş görürken battaniyemi aldım sırtıma. Camlar, çerçeveler kırık. Kapılar kapanmıyor. Burada barınmamız imkansız artık. Taşınmalı, ev yıkılacak üstümüze. Kiralar da pahalı mı pahalı. Sana bunları nereye anlatırım? Üzüleceksin. Derdimi kime dökeyim? Kusura bakma. Isınsa, iyice ısınsa ortalık ama. Hele geceler. Bıktım usandım üşümekten. Rüyalarımda Afrika'ya gidiyorum. Cezayir'deydim bir sefer. Sıcaktı. Alnımı bir kurşun deldi. Bütün kanım aktı ama ölmedim. Bana bir hal geldi. Çok ihtiyarladığımı hissediyorum. Halbuki biliyorsun,
Henüz 40'ıma basmadım. Çok ihtiyarladığımı hissediyorum. Söylüyorum da, söyleyince de kızıyorlar. Konferans dinliyorum herkesten. Her neyse, bu bahsi kapat. Paraguay halk türkülerini çaldı radyo. Bunlar dikenli bir yaprağın üzerine aşkla, güneşle, insan teliyle yazılmış. Acı da, umutlu da. Bayıldım Paraguay türkülerine. Adliyeden mektup aldım. Beni çok göresi gelmiş. Beni hiç unutamıyormuş. Şaştım da kaldım. Yıllardır sen memleketten gittin gideli, ne kapımı çaldı, ne bir haber yolladı hatta. Hatta sokakta karşılaştık bir bayram sabahı, başını çevirip geçti. En yakın arkadaştık. Ama arkadaşlık ağaca benzer. Kurudu mu yeşermez artık. Ben cevap yazmadım. Niye yarar? Evime bile gelse şimdi söyleyecek lakırdım yok. Düşmanlığım da yok elbet. Otursun güle güle, zengin bir koca bulmuş. Hastalıklı bir şeymiş adam, manyağın biri. Halbuki Adliye ne canlı kadındır. Gidip baktım oğlumuza. Pembe kumral uyuyor mışıl mışıl. Yorganı açılmış örttüm. Bir kara haber de verdi bu akşam radyo. İren Joliot-Curie ölmüş. Daha gençti. Yıllar var. Bir kitap okudumdu. Ölenin anası üstüne yazılmış. Bir yerinde iki kız çocuğundan bahseder. Satırlar gözümün önüne geldi. Sarışın iki Yunan heykeli gibi der. İşte bu çocuklardan biri öldü. Bilmem ki nasıl anlatsam. Büyük bilgin, büyük adam ama şimdi lösemiden ölen o sarışın kız çocuğu da. Bu ölüm bana çok dokundu. İren Joliot-Curie için ağladım bu akşam. Ne tuhaf. İren deselerdi, İren. Öldüğün zaman deselerdi, İstanbullu bir kadın hem de hiç tanımadığın ağlayacak arkandan deselerdi, şaşardı. Kocası geldi aklıma. Bir mektup yazsam, başsağlığı dilesem diye düşündüm. Adresini bilmiyorum ama Paris, Frederic Joliot-Curie desem gider miydi? Bir de Fransız yazarı öldü. Gazetede okudum. Adını bile duymamışımdır. Çok ihtiyardı zaten. Üstelik de egoist, sinik, cenabet herifin biri. Her şeyle alay etmiş ömrü boyunca. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi sevmemiş. Bir köpeklerle kedileri ama yalnız kendininkileri. Mülakat vermiş ölmeden birkaç gün önce. Ölümü alaya alıyor aklınca ama belli dehşetli de korkuyor. Resmi de var. Büyük annemizi erkek yap. Tepesine bir takke koy, işte herif. Korkunç bir yalnızlık içinde sıska bir ihtiyar. Ona da acıdım. Belki büyük annemize benzediğinden, belki de yalnızlığına. Acıdım ama aynı acıma değil elbet. Acıyorsun İren Curie'ye, çocuklarını düşünüyorsun, kocasını ama daha çok dünyaya acıyorsun. Büyük bir insan öldü diye. Sana bir müjdem var. Okumayı öğreniyor tembel oğlum. Ebeyi söktü kerata. Tut, koş, kitap, kalem, çanta. Mükemmel değil mi? Her harfi bir şeye benzetiyor. A bir evmiş. B göbekli bir adam. T bir keser. Ödüm kopuyor tembel olacak diye. Hep ona iş yaptırmak istiyorum. Kız olsaydı kolaydı. Kadınların her yaşta her iş gelir elinden. Ama 5 yaşında bir oğlan ne iş becerebilir? Ah bir ısınsa havalar. Isınacak. Uzadıkça uzadı mektubum. Kendine iyi bak. Bana hemen cevap ver. Beni unutma. Bana hemen cevap ver. Akıllıdır münevver. Nasıl olsa ne yapıp eder falan filan diye kendini avutma. Sensiz perişanım. Beni unutma. Kendine iyi bak. Gözlerinden öperim canım. Güzel geceler. Kendine iyi bak. Bana hemen cevap ver. Dertlerimi aklımda tutma. Unut. Beni unutma. Uyanış. Uyandın, neredesin? Evinde. Alışamadın hala uyanır uyanmaz evinde olmaya. 13 yıl hapiste kalmanın sersemliklerinden biri de bu. Yanında yatan kim? Yalnızlık değil, karın. Uyuyor melekler gibi mışıl mışıl. Yaraştı hatuna gebelik. Saat kaç? 8. Demek akşama kadar emniyettesiniz. Çünkü teamüldendir. Polis ev basmaz güpegündüz. Akşam gezintisi. Hapisten çıkmışın,
Çıkar çıkmaz da gebe koymuşsun karını. Takmışın koluna, geziyorsun akşamüstü mahallede. Karnı burnunda hatunun, nazlı nazlı taşıyor mukaddes yükünü. Sen saygılı ve kibirlisin. Hava serin, üşümüş bebek elleri gibi bir serinlik. Avuçlarını alıp onu ısıtasın gelir. Mahallenin kedileri kasabın kapısında ve üst katta kıvırcık karısı yerleştirmiş pencerenin pervazına memelerini, akşamı seyrediyor. Alaca aydınlık, tertemiz gökyüzü. Duruyor orta yerinde çoban yıldızı, bir bardak su gibi pırıl pırıl. Bu yıl uzunca sürdü pastırma yazı. Dut ağaçları sarardıysa da incirler hala yeşil. Mürettip Refik'le Sütçü Yorgi'nin ortanca kızı çıkmışlar akşam piyasasına. Parmakları birbirine dolanmış. Bakkal Karabet'in ışıkları yanmış. Affetmedi bu Ermeni vatandaş Kürt dağlarında babasının kesilmesini. Fakat seviyor seni, çünkü sen de affetmedin bu karayı sürenleri Türk halkının alnına. Mahallenin veremleri, yataklara düşenler bakıyor camların arkasından. Çamaşırcı Huriye'nin işsiz oğlu omuzlarında keder kahveye gidiyor. Ajans haberlerini okuyor radyosu Rahmi Beylerin. Uzak Asya'da bir memleket, sarı ay yüzlü insanlar beyaz bir ejderhayla dövüşmekteler. Oraya gönderildi seninkilerden 4500 tane Mehmet, kardeşlerini katletmeye. Kızarıyor yüzün öfkeden ve utançtan ve umumiyetle filan değil, sırf sana ait ve eli kolu bağlı bir hüzün. Karını arkadan itip yere yuvarlamışlar da düşürmüş gibi çocuğunu, yahut yine hapisteymişin de karakolda yeni dövülüyormuş gibi köylü jandarmalara köylüler. Ansızın bastırdı gece, bitti akşam gezintisi, bir polis jipi saptı sizin sokağa, karın fısıldadı bizim eve. Gecenin saat 1'i. Masanın örtüsü mavi basma. Üstünde yalansız, güler yüzlü, cesur kitaplarımız durur. Yesirlikten dönmüşüm anacığım, kendi memleketimde, düşman kalesinden. Gecenin saat 1'i, lambayı söndürmedik. Yanımda karım yatar, karım 5 aylık gebeliğinde, etim etine değende, elimi karnına koyanda, bebek kıpır kıpır kıpırdar. Dalda yaprak, suda balık, rahimde insan yavrusu, yavrum. Yavrumun pembe yünden zıbını anası ördü. Bedeni benim karışımla bir karış, kolları şu kadarcık. Yavrum, kız olursa tepeden tırnağa anasına benzesin istiyorum. Oğlan olursa boyu posu bana. Kız olursa ela ela baksın. Oğlan olursa maviş maviş. Yavrum, yavrum öldürülmesin istiyorum 20 yaşında. Oğlan olursa cephelerde, kız olursa sığınaklarda gece yarıları. Yavrum, kız olsun, oğlan olsun, kaç yaşında olursa olsun, yavrum düşmesin istiyorum hapislere, güzelden, haklıdan, barıştan yana diye. Fakat malum, kızım yahut oğlum, gecikirse suların ışıması, dövüşeceksin ve hatta, yani haylice müşkül zanaatmış bizde bugün, babalık zanaatı da. Gecenin saat 1'i, lambayı söndürmedik. Belki yarım saat sonra, belki sabaha karşı, gene basılabilir evim, beni alıp götürürler, kitaplarımızla beraber. Yanımda 1. şubeninkiler, dönüp bakarım, durur kapıda karım, eşiğin üzerinde. Uçar entarisi, sabah rüzgarında, yüklü ağır karnında, bebek kıpır kıpır kıpırdar.
Doğum. Anası bir oğlancık doğurdu bana. Kaşsız sarı bir oğlan. Masmavi kumdağında yatan bir nur topu 3 kilo ağırlığında. Benim oğlan dünyaya geldiği zaman çocuklar doğdu Kore'de. Sarı ay çiçeğine benziyorlardı. MacArthur kesti onları. Gittiler ana sütüne bile doyamadan. Benim oğlan dünyaya geldiği zaman çocuklar doğdu Yunan zindanlarında. Babaları kurşuna dizilmiş. Bu dünyada ilk görülecek şey diye demir parmaklığı gördüler. Benim oğlan dünyaya geldiği zaman çocuklar doğdu Anadolu'da. Mavi gözlü, kara gözlü, ela gözlü bebelerdi. Bitlendiler doğar doğmaz. Kim bilir kaçı sağ kalır mucize kabilinden. Benim oğlan dünyaya geldiği zaman çocuklar doğdu dünyanın en büyük memleketinde. Doğar doğmaz da bahtiyar oldular. Benim oğlan benim yaşıma bastığı zaman ben bu dünyada olmayacağım. Ama harikulade bir beşik olacak dünya. Siyah, beyaz, sarı, bütün çocukları sallayan mavi atlas döşekli bir beşik. İsmim Mehmet, benim oğlumun adı Mehmet. Karşı yalı memleket, sesleniyorum Varna'dan, işitiyor musun Meme, Meme? Karadeniz akıyor durmadan, deli hasret, deli hasret. Oğlum sana sesleniyorum, işitiyor musun Meme, Meme? Memleketim, memleketim, ne kasketim kaldı senin ora işi, ne yollarını taşımış ayakkabım, son mintanım da sırtımda paralandı çoktan, şile bezinden. Sen şimdi yalnız saçımın akında, infarktında yüreğimin, alnımın çizgilerinde memleketim, memleketim, memleketim. Prag 8 Nisan 1958. Sofra, şu Varna deli etti beni, divane etti. Domates, yeşil biber, kalkan tavası, radyoda hav uşaklar, Karadeniz havası, rakı, kadehte aslan sütü, anason, uyanason kokusu, ahbapça kardeşçe konuşulan dilim, abeys lah be halim. Spor Oteli. Şu Varna'da uyumanın yolu yok geceleri, uyumanın yolu yok. Yıldızların bolluğundan, yakınlığından, parlaklığından, kumlukta hışırtısından ölü dalgaların hedefleriyle, çakıllarıyla, hızlı yosunlarıyla hışırtısı, denizde bir yürek gibi atan motor sesinden, İstanbul'dan çıkıp boğazı geçip odamı dolduran anıların yüzünden, kimisinin gözü yeşil, kimisinin bilekleri kelepçeli, kimisinin bir mendil var elinde, lavanta çiçeği kokuyor mendil. Şu Varna'da uyumanın yolu yok gülü, şu Varna'da var otelinde. Koparmış ipini eski kayıklar gibi yüzer. Kışın sabaha karşı rüzgarda tahta cumbalar ve bir saç mangalın küllerinde uyanır uykudan büyük İstanbul'un. 27 Haziran Berlin. Serçe kuşları gibi yağmur, çinko dama serptiğim ekmek kırıntılarını yiyor telaşlı telaşlı tıkır tıkır serçe kuşları gibi yağmur. Haziran 1958 Prag. Kocatepe yanık ve ihtiyar bir bayırdır. Ne ağaç, ne kuş sesi, ne toprak kokusu vardır. Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Ve şimdi gece olduğu için ve dünya karanlıkta daha bizim, daha yakın, daha küçük kaldığı için ve bu vakitlerde topraktan ve yürekten evimize, aşkımıza ve kendimize dair sesler geldiği için kayalıklarda şayak kalpaklı nöbetçi okşayarak gülümseyen bıyığını seyrediyordu Kocatepe'den
dünyanın en yıldızlı karanlığını. Düşman 3 saatlik yerdedir ve Hıdırlı Tepesi olmasa Afyonkarahisar şehrinin ışıkları gözükecek. Şimali garbi de güzelim dağları ve dağlarda tek tek ateşler yanıyor. Ovada akar çay bir pırıltı halinde ve şayak kalpaklı nöbetçinin hayalinde şimdi yalnız suların yaptığı bir yolculuk var. Akar çay belki bir akarsu, belki bir ırmak, belki bir küçücük nehirdir. Akar çay Kütahya ve Gediz üzerinden gelir. Dere boğazında değirmenleri çevirip kılçıksız yılan balıklarıyla Yidiş Şehitlik Kayası'nın gölgesine girip çıkar ve kocaman çiçekleri eflatun, kırmızı ve beyaz ve sapları 1-1,5 adam boyundaki haşhaşların arasından akar. Ve Afyon önünde Altı Gözler Köprüsü'nün altından gündoğuya dönerek ve Konya tren hattına rastlayıp yolda Büyük Çobanlar Köyü'nü solda ve Kızıl Kilise'yi sağda bırakıp Eper Gölü'ne uğramadan Koçhisar'da Tuz Gölü'ne dökülür. Düşündü birdenbire kayalıklardaki adam, kaynakları düşman elinde kalan bütün nehirleri. Kim bilir onlar ne kadar büyük, ne kadar uzundular. Birçoğunun adını bilmiyordu. Yalnız Yunan'dan evvel ve seferberlikten önce Manisa'da Selim Şahlar çiftliğinde ırgatlık ederken geçerdi Gediz'in sularını başı dönerek. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden müntekim, güzel ve rahat günlere inanıyordu. Saat 3:30. Kılamuz Ayvalı hattı üzerinde Manga mevziindedir. İzmirli Ali Onbaşı karanlıkta göz yordamıyla sanki bir daha hiç görmeyecekmiş gibi baktı Manga efradına birer birer. Sağdan birinci nefer sarışındı, ikincisi esmer, üçüncüsü kekemeydi. Fakat yoktu bölükte onun üstüne şarkı söyleyen. Dördüncünün mutlak bulamaç istiyordu canı. Beşinci vuracaktı amcasını vuranı tezkere alıp Urfa'ya girdiği akşam. Altıncı inanılmayacak kadar büyük ayaklı bir adam memlekette toprağını ve tek öküzünü bir ihtiyar muhacir karısına bıraktığı için ve bölükte arkadaşların yerine nöbete kalktığı için ona Deli Erzurumlu derdiler. Birincisi Mehmetoğlu Osman'dı. Çanakkale'de, İnönü'nde, Sakarya'da yaralandı ve gözünü kırpmadan daha bir hayli yara alabilir ve dimdik ayakta kalabilir. Sekizinci İbrahim korkmayacaktı bu kadar. Bembeyaz dişleri böyle tıkırdayıp böyle birbirine vurmasalar. Ve İzmirli Ali Onbaşı biliyordu ki tavşan korktuğu için kaçmaz, kaçtığı için korkar. Saat 5'e 10 var. 40 dakika sonra şafak sökecek. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Tınaztepe'ye karşı Kömürtepe güneyinde 15. Piyade Fırkası'ndan 2 ihtiyat zabiti ve onların genci uzunu Darülmuallimin mezunu Nurettin Eşvak Mazer tabancasının emniyetiyle oynayarak konuşuyor. Bizim İstiklal Marşı'nda aksayan bir taraf var. Bilmem nasıl anlatsam. Akif büyük şair, inanmış adam. Fakat onun ben inandıklarının hepsine inanmıyorum. Beni burada tutan şey şehit olmak vecdimi sanmıyorum. Mesela bakın gelecektir sana vaat ettiği günler hakkın. Hayır gelecek günler için gökten ayet inmedi bize. Onu biz kendimiz vaat ettik kendimize. Saat 5'e 5 var. Dağlar aydınlanıyor. Bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Gün ağardı ağaracak. Kokusu tütmeye başladı. Anadolu toprağı uyanıyor. Bu anda kalbi bir şahin gibi göklere salıp ve pırıltılar görüp ve çok uzak bir yerlere çağıran sesler duyarak
bir müthiş ve mukaddes macerada, ön safta, en ön sırada şahlanıp ölesi geliyordu insanın. Topçu evvel mülazimi Hasan'ın yaşı 21, kumral yüzünü gökyüzüne çevirdi, kalktı ayağa, baktı yıldızları ağaran muazzam karanlığa. Şimdi bir hamlede o kadar büyük, öyle şöhretli işler yapmak istiyordu ki, bütün ömrünü ve hatırasını ve 7,5'luk bataryasını ağlanacak kadar küçük buluyordu. Yüzbaşı sordu, saat kaç? 5. Yarım saat sonra demek. 93.956 tüfek ve şoför Ahmet'in 3 numaralı kamyonetinden 7,5'luk Schneider'lere, 15'lik obüslere kadar bütün aletleriyle ve vatan uğrunda, yani toprak ve hürriyet için ölebilmek kabiliyetleriyle 1. ve 2. ordular baskına hazırdılar. Alacakaranlıkta, çınar altında, beygirinin yanında duran sarkık bıyıklı süvari kısa çizmeleriyle atladı atına, baktı saatine 5:30 ve başladı topçu ateşiyle ve fecirle birlikte büyük taarruz. Ruhun bir ırmaktır gülüm, akar yukarıda dağların arasından ovaya doğru, ovaya kavuşamadan bir türlü kavuşamadan uykusuna söğütlerin, geniş köprü gözlerinin rahatlığına, sazlıklara, yeşil başlı ördeklere, düzlüklerin yumuşak kederine kavuşamadan ay ışığındaki buğday tarlalarına ovaya doğru akar yukarıda dağların arasından bir yığılan, bir dağılan bulutları sürükleyip, geceleri iri iri yıldızları taşıyarak dağbaşı yıldızlarını, mavi güneşlerini de dağbaşı karlarının akar köpüklene, dibinde ak taşları kara taşlara karıştırıp, akar akıntıya karşı yüzen balıklarıyla, dönemeçlerde kuşkulu, uçurumlara düşüp şahlanarak, kendi uğultusuyla deli divane, akar yukarıda dağların arasından ovaya doğru ovayı kovalayıp, ovaya kavuşamadan bir türlü. Kislovodsk, 3 Şubat 1960. Salatalık. Avluda diz boyu kar, lapa da yağıyor. Kızını alamadı sabahtan beri bir türlü. Mutfaktayız. Masada muşambanın üstünde bahar. Masada muşambanın üstünde körpecik bir salatalık. Çiçeği burnunda pütürlü. Çevre oturmuş bakıyoruz ona. Şavkı vuruyor yüzümüze yumuşacık. Bir tazeliktir kokuyor bir tazelik. Çevre oturmuş bakıyoruz ona. Şaşkın, düşünceli, iyimser. Rüyada gibi bir halimiz var. Masada muşambanın üstünde umut. Masada muşambanın üstünde güzel günler. Yeşil bir güneşle yüklü bir bulut. Yaklaşan sabırsız zümrüt bir kalabalık. Açılıp saçılacak sevdalar. Masada muşambanın üstünde körpecik bir salatalık. Çiçeği burnunda pütürlü. Avluda diz boyu kar. Lapa da yağıyor. Kızını alamadı sabahtan beri bir türlü. Mart 1960 Moskova. Yürek değil be çarıkmış bu manda gönünden. Teper hababam teper, paralanmaz teper taşlı yolları. Bir vapur geçer Varna önünden. Uy Karadeniz'in gümüş telleri. Bir vapur geçer boğaza doğru. Nazım usulcacık okşar vaporu. Yanar elleri. 27 Mayıs 1957 var mı? Dünya, dostlarım, düşmanlarım, sen ve toprak. Fevkalade memnunum dünyaya geldiğime. Toprağını, aydınlığını, kavgasını ve ekmeğini seviyorum. Kutrunun ölçüsünü santimine kadar bildiğim halde ve meçhulüm değilken güneşin yanında oyuncaklığı, dünya inanılmayacak kadar büyüktür benim için. Dünyayı dolaşmak, görmediğim balıkları, yemişleri ve yıldızları görmek isterdim. Halbuki yalnız yazılarda ve resimlerde yaptım Avrupa yolculuğumu. Bütün ömrümce mavi pulu Asya'da damgalanmış bir tek mektubu almadım. Ben ve bizim mahalle bakkalı
İkimiz de kuvvetle meçhulüz Amerika'da. Buna rağmen Çin'den İspanya'ya, Ümit Burnu'ndan Alaska'ya kadar her mili bahriyle, her kilometrede dostum ve düşmanım var. Dostlar ki bir kere bile selamlaşmadık. Aynı ekmek, aynı hürriyet, aynı hasret için ölebiliriz. Düşmanlar ki kanlarına susamışım, kanıma susamışlar. Benim kuvvetim bu büyük dünyada yalnız olmayışımdır. Dünya ve insanları yüreğimde sır, ilmimde muamma değildir. Büyük kavgada açık ve endişesiz girdim safıma ve dışında bu safın toprakla sen bana kafi gelmiyorsunuz. Halbuki sen harikulade güzelsin. Toprak sıcak ve güzeldir. Yağmurlar başlamak üzere. Kapım ardına kadar açık bekledi seni. Niye böyle geç kaldın? Soframda yeşil biber, tuz, ekmek. Testimde sana sakladığım şarabı içtim yarıya kadar bir başıma. Seni bekleyerek niye böyle geç kaldın? Fakat işte ballı meyveler dallarında olgun derin duruyor. Koparılmadan düşecekler toprağa. Biraz daha gecikseydin eğer. Yapraklara, dallara, yeşillere, allara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara. Yaprak dala, al yeşile yaraşır. Gayrı bundan böyle vermem seni ellere. Ufuklardan ufuklara, ordu ordu köpüklü mor dalgalar koşuyordu. Hazer rüzgarların dilini konuşuyor balam, konuşup coşuyordu. Kim demiş çört vazmi, Hazer ölü bir göle benzer. Uçsuz bucaksız, başı boş tuzulu bir sudur Hazer. Hazer'de dost gezer ey düşman gezer. Dalga bir dal, kayık bir geyik, dalga bir kuyu, kayık bir kova. Çıkıyor kayık, iniyor kayık, devrilen bir atın sırtından inip şahlanan bir at iniyor kayık. Ve kayıkçı Türkmenistanlı bir Buda heykeli gibi Yümenin yanında bağdaş kurup oturmuş. Fakat sanma ki Hazer'in karşısında el pençe divan durmuş. O bir Buda heykelinin taştan sükûnu gibi kendinden emin Yümenin yanında bağdaş kurup oturmuş. Bakmıyor kayığa sarılan sulara, bakmıyor çatlayıp yarılan sulara. Çıkıyor kayık, iniyor kayık, devrilen bir atın sırtından inip şahlanan bir at biniyor kayık. Yaman esiyor be karayel yaman, sakın özünü Hazer'in hilesinden aman. Aman oyun oynamasın sana rüzgar, aldırma anam ne çıkar, ne çıkar, kudursun karayel suları. Hazer'de doğanı, Hazer'dir mezarı. Çıkıyor kayık, iniyor kayık, çıkıyor kar, iniyor kar, çık, in, çık. İsmi Sen, bir sevda şiiri gene. Yahut bir memleket şiiri, İkisi karışık bende. Sen esirliğim ve hürriyetimsin. Çıplak bir yaz gecesi gibi yanan etimsin. Sen memleketimsin. Sen ela gözlerinde yeşil hareler. Sen büyük, güzel ve muzaffer ve ulaşıldıkça ulaşılmaz olan hasretimsin. İsmi bunun yine sana dair. Sen de ben kutba giden bir geminin sergüzeştini, sen de ben
Kumarbaz macerasını keşiflerin, sen de uzaklığı, sen de ben imkansızlığı seviyorum. Güneşli bir ormana dalar gibi dalmak gözlerine ve kan ter içinde aç ve öfkeli ve bir avucu iştihasıyla etini dişlemek senin. Sen de ben imkansızlığı seviyorum. Fakat asla umutsuzluğu değil. Kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşında bir kızım, büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdi, külüm havaya savuldu. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı, teyze, amca, bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler. Ak bir karanfil gibi çatlayıp da çekirdek, atom bahçelerine yürüyünce aydınlık, yalnız meraklıları değil, bütün insanlık şiirin aynasında kendini seyredecek. 959-12. Hava kurşun gibi ağır, bağır, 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 bağırıyorum. Koşun kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun ey Kerem gibi yana yana. Dert çok hem dert yok, yüreklerin kulakları sağır, hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Hava toprak gibi gebe, hava kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. Sabaha eren müthiş gecem, senin gözlerin gibi haccem güneşli olacaktır. Kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşında bir kızım, büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdi, külüm havaya savuldu. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı, teyze, amca, bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler. Denizde bir bulutun öldürdüğü Japon balıkçısı genç bir adamdı. Dostlarından dinledim bu türküyü, Pasifik'te sapsarı bir akşamdı. Balık tuttuk, yiyen ölür, elimize değen ölür. Bu gemi bir kara tabut, kumbarından giren ölür. Balık tuttuk, yiyen ölür, birden değil ağır ağır, etleri çürür dağılır. Balık tuttuk, yiyen ölür. Elimize değen ölür, tuzla güneşle yıkanan bu vefalı, bu çalışkan elimize değen ölür. Birden değil ağır ağır, etleri çürür dağılır, elimize değen ölür.
Badem gözlüm beni unut, bu gemi bir kara tabut. Lumbarından giren ölür, üstümüzden geçti bulut. Badem gözlüm beni unut, boynuma sarılma gülüm. Benden sana geçer ölüm, badem gözlüm beni unut. Bu gemi bir kara tabut, badem gözlüm beni unut. Çürük yumurtadan çürük, benden yapacağım çocuk. Bu gemi bir kara tabut, bu deniz bir ölü deniz. İnsanlar ey, neredesiniz, neredesiniz? Ak bir karanfil gibi çatlayıp da çekirdek, atom bahçelerine yürüyünce aydınlık, yalnız meraklıları değil, bütün insanlık şiirin aynasında kendini seyredecek. 959-12. Acayipleşti havalar. Bir güneş, bir yağmur, bir kar, atom bombası denemelerinden diyorlar. Stransiyum 90 yağıyormuş. Ota, süte, ete, umuda, hürriyete, kapısını çaldığımız büyük hasrete. Kendi kendimizle yarıştayız gülüm. Ya ölü yıldızlara hayatı götüreceğiz, ya dünyamıza inecek ölüm. 6 Mart 1958 Varşova. Denizde bir bulutun öldürdüğü Japon balıkçısı genç bir adamdı. Dostlarından dinledim bu türküyü, Pasifik'te sapsarı bir akşamdı. Balık tuttuk, yiyen ölür, elimize değen ölür. Bu gemi bir kara tabut, kumbarından giren ölür. Balık tuttuk, yiyen ölür, birden değil ağır ağır, etleri çürür dağılır. Balık tuttuk, yiyen ölür. Elimize değen ölür, tuzla güneşle yıkanan bu vefalı, bu çalışkan elimize değen ölür. Birden değil ağır ağır, etleri çürür dağılır, elimize değen ölür. Badem gözlüm beni unut, bu gemi bir kara tabut. Lumbarından giren ölür, üstümüzden geçti bulut. Badem gözlüm beni unut, boynuma sarılma gülüm. Benden sana geçer ölüm, badem gözlüm beni unut. Bu gemi bir kara tabut, badem gözlüm beni unut. Çürük yumurtadan çürük, benden yapacağım çocuk. Bu gemi bir kara tabut, bu deniz bir ölü deniz. İnsanlar ey, neredesiniz, neredesiniz?